Veuillez recevoir, chers élèves, vos salutations inoxydables, mais perméables à la filtration et au signe de force, dont l'intensité et la teneur spécifique ont le coefficient de l'énergie de votre natation. Nous ne sommes pas là devant vous pour être comme le promoteur constat, mais plutôt comme étant d'apprenti scientifique. De ce fait, nous étions comme des philosophes à la recherche du pourquoi, et on a pu tomber sur un pourquoi qui vaut de l'or. C'est l'ordre de notre exposé qui consiste à savoir pourquoi l'avion ne tombe pas. Avant d'examiner ce problème, permettre à nos électrons célibataires de se présenter. Mon nom commence par le symbole de l'oxygène, c'est-à-dire Ousmane. Par l'intégration, je fais la créer. Voici mon programme. L'exposé base sur pourquoi l'avion ne tombe pas. Vous avez l'introduction, grande conclusion, grande fonctionnement, comment un avion fonctionne. 33, pourquoi l'avion ne tombe pas, et enfin, conclusion. En introduction, l'avion est un aéronef, plus lourd que l'air. Lorsque la potence est obtenue à l'arrêt ou en mouvement, l'appareil est alors dévoilé fixe. En grande la configuration, un avion est constitué d'un cellule, comprenant le ficelage, la voilure, l'empennage et le train d'atterrissage, d'un groupe motopropulseur à hélice ou à réaction, de commandes de vol permettant de transmettre les actions du pilote au gouvernement, de commandes et d'instruments de bord permettant de transmettre les actions du pilote et de la navigation. Et la charge utile, ce sont les éléments associés à la mission ou à la fonction de l'avion. Le fonctionnement en grand droit. Un avion vole grâce à l'écoulement de l'air autour de Z, produisant des forces aérodynamiques. Les forces aérodynamiques sont la portance et la traîne. La portance perpendiculaire au vent relatif vers le haut. Cette force est engendrée par la différence. Cette force est engendrée par la différence force exercée par le dessus et le dessus de l'air. La traîne, parallèle au vent relatif vers l'arrière, plus l'angle formé entre le vent relatif et l'air est important. Toutes les forces aérodynamiques sont grandes, ceci reste vrai jusqu'au l'angle de décrochage où la portance commence à décroître au découlement de l'air autour de l'air. Remarque, selon la loi de Newton et l'effet Coanda, la force de portance exercée en réaction à la masse d'air qui est défléchie vers le bas, par réaction l'air est tiré vers le haut. Tout corps A, ça veut dire A et R, exerce sur un autre corps B, ça veut dire R, suivi d'une même intensité égale, de même direction, mais de sens opposé, exercé par le corps B, la masse d'air est défléchie en réaction de la masse d'air, l'angle incidence. La masse d'air produit des forces pour un profil dissymétrique. La forme tombe sur sa face supérieure à dévier l'écoulement de l'air autour de l'air. L'angle incidence, c'est position relative par rapport au sphère. Et selon le théorème de Couta, quand le vent relatif passe au-dessus de l'air qui passe sur l'extrados va plus vite que l'air qui passe sur l'intrados, obéissant ainsi la condition de Couta. Donc la pression sur l'extrados est plus faible que celle à l'intrados. Donc la dépression sur l'extrados et la pression sur l'intrados engendre une force sur l'air appelée portance. Et en grand droit, pourquoi l'avion ne tombe pas? L'avion ne tombe pas, car elle a une force. Car elle a une vitesse et une grande surface en contact avec l'air, qui est produit une force qui est verticale vers le haut et qui est plus grande que le poids de l'avion. C'est pourquoi l'avion ne tombe pas. L'avion ne tombe pas car elle a une vitesse et une grande surface en contact avec l'air, qui est produit une force qui est verticale vers le haut et qui est plus grande que le poids de l'avion. Quand vous jetez une pierre en l'air, elle va tomber sûrement car son poids les tire vers le bas. Une fusée en papier va voler car son poids est inférieur à la force qui est par l'air et qui le tire vers le haut. Donc pour voler, il faut de la vitesse plus une grande surface en contact avec l'air. C'est pourquoi vous ne pouvez pas voler car votre vitesse est faible et puis vous n'avez pas une grande surface en contact avec l'air.
Donc, en fait, conclusion, quand on observe, on se dit que l'homme a réussi à bien copier la nature pour son confort. Mais recréer artificiellement le vol est avant tout une prouesse scientifique. Parce que pour recréer artificiellement le vol est avant tout une prouesse scientifique. Parce qu'il faut maîtriser quelques principes de physique pour faire tenir un avion dans les airs. Merci.